Mawethu sifumane imbali ngobomi bongasekhoyo emhlabeni utata wethu Wiseman Ndakana. Le mbali ilungiswe lusapho lwakwaNdakana yaze yashicilelwa eBhaphazela Studio. Umntu le nto izele ngumfazi iintsuku zakhe zincinane emhlabeni. Uyabaleka njengesithunzi, abune njengentyantyambo. Inkonzo yongasekhoyo emhlabeni uWiseman Zamekhaya Ndakana wazalwa ngomhla ka-18 Disemba 1959. Ezalelwa kwilali yakwaMzize. Ezalwa nguWeziwe Mpofana kunye noNdumiso Ndakana abangasekhoyo emhlabeni. Ufunde kwezi ndawo zilandelayo. Amabanga akhe aphantsi uwenze kwaMzize Junior Secondary School, eseyibizwa ngokokuba yi-Ettrish Junior Secondary School. Uye wayophangela eDurban. Usutywe kukufa emva kwengulo ende ngomhla ka-25 Novemba 2024. Ngasemva ushiya umama womntwana wakhe, abantu abakwabo 4 kunye nomzukulu omnye. Dlala ngoxolo khumbi ngalonde Mbusisi. Sohlala sikuthanda, sohlala sikukhumbula. Umzamo omhle uzamile, ugqantso ulufezile. Amen.